Teˇ pawˆ lehˬ le ทุเรียน cehˬ te yaˇ ve ca nyi la ve le hkeuꞈ shaꞈ ca hkaˉ bon hk'aˬ hk'e te te yaˇ ve teˇ cehˬ teˇ cehˬ nyi nyi le. ทุเรียน te yaˇ ve yehˬ chi hk'e k'ai mehˍ le. Nawˉ nawˉ lehˬ ve chaw yehˬ te yaˇ ve mehˍ le chi le. ทุเรียน le. Hk'e k'ai le naˉ nyi te yaˇ ve hkeuꞈ teˇ cehˬ peuˬ teˇ cehˬ nyi k'ai shaꞈ ca hkaˉ bon. Iˉ kaˆ maˇ pfuhˍ piˇ la k'oˆ ve ทับทิม le. Hkeuꞈ nyi k'ai sheˍ le, chi le ทุเรียน te yaˇ ve chi hk'e k'ai mehˍ le. Oˇ yeˬ ceˇ ceˇ laˬ law te yaˇ mehˆ haˆ. Le ทุเรียน te yaˇ ve oˇ nyi oˇ paˆ ve hk'a peu-eˬ ve ทุเรียน mehˍ le. Yehˬ te yaˇ ve หลังคา g'a beh piˇ ve le, yehˬ g'a beh piˇ ve mvuhˇ cha hkanˍ maˇ g'a ve le ทุเรียน chi le. Hk'e k'o, awˬ yehˬ te yaˇ piˇ ve le hk'aˬ hk'e k'ai mawˬ le shaꞈ ca hkaˉ bon te peuˬ hk'awꞈ nawˉ. Daꞈ chehˇ laˇ. A shaꞈ teꞈ chehˇ mawˬ sheˍ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ mawˬ heˆ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ mawˬ le. Awˬ hawˉ ca ciˉ nehˬ leh, awˬ hpfuhˇ loˆ te piˇ yaꞈ hk'aˇ nawˬ na kaꞈ g'awˬ te k'ai leh awˬ hpfuhˇ loˆ te poˬ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, awˬ hpfuhˇ loˆ te tuˬ maˇ loˍ nawˬ na oˇ ve miˬ haˍ kuˬ awˬ k'o le. Oˇ ve le kuiˬ k'o naˉ iˉ kaˆ maˇ te k'o, yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ te k'o iˉ kaˆ maˇ htuꞈ tuˬ g'a te piˇ ve law. Hk'e k'o chi ทุเรียน te yaˇ ve yehˬ le, chi nawˉ nawˉ lehˬ ve ทุเรียน te yaˇ ve yoˬ le. Nawˉ nawˉ yehˬ lehˬ ve chi awˬ hk'e 15 kaˍ le, 14 kaˍ chi awˬ hk'e teˇ kaˍ ve nyiˇ yiˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o awˬ hk'e teˇ yiˍ tiˉ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, 30 yiˍ hawˉ ve chi teˇ yiˍ suh law le. Hk'e k'o le oˇ paˆ k'awꞈ nyi nyi le. Chi le ทุเรียน yehˬ awˬ hk'aw ทุเรียน cehˬ te yaˇ ve nyi nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e naˍ le. Oˇ le, hpehꞈ chehˇ awˬ lawn mehˍ le ทุเรียน cehˬ te yaˇ ve le chi awˬ yehˬ awˬ yehˬ te te yaˇ ve. Iˉ kaˆ hk'e g'a te tuˬ ve law awˬ hk'aˇ. Chi ve haˆ yuˬ keu piˇ k'o chehˇ le. Yawˇ awˬ tzuhˬ k'awꞈ tzuhˬ la ve, awˬ tzuhˬ k'awꞈ tzuhˬ la k'o chi teˇ uiˍ piˍ laˇ k'o uiˍ la ve mehˍ le, maˇ heˆ law k'o maˇ uiˍ law. Chi nyiˇ cehˬ tiˉ k'o a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ law. Awˬ tzuhˬ tzuhˬ laˇ chehˇ aw le. Chi nyiˇ cehˬ paˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ, chi awˬ k'aˉ liꞈ chi hk'e k'o maˇ daꞈ law k'o, chi hk'e le k'o a ciˉ daꞈ law k'o cehˬ yehˇ awˬ kaˍ lehˬ taˆ la ve. Awˬ k'aˉ liꞈ k'o haˆ maˇ oˇ ve maˇ te puiˉ law k'o ve. ทุเรียน cehˬ te yaˇ ve, yehˬ te yaˇ ve. Hkui chi keu k'o lawˇ htaˇ k'o chaw ceh keu g'a te te ve a tcuhˉ vuiˇ lehˬ keu le. Mvuhˇ yeˬ teꞈ baˬ teˇ suhˉ nyi suhˉ gaˬ htaˇ a yehˇ g'a yuˬ keu ve. Miˬ hkuiˇ a k'awꞈ keu le nehˬ oˇ chaw. Miˬ hkuiˇ a k'awꞈ keu la tuˬ. Huiˍ jaˇ ve aˉ mehˉ. Aˉ nyi huiˍ jaˇ leh le. Aˬ ma aˬ ma kaꞈ baˬ ve maˇ nawˇ ve. Hkui haˉ g'awˆ laˇ loˬ k'oˆ yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ le cheꞈ te yaˇ ve le. Daꞈ la awˬ lawn le. Nawˉ e ha lehˬ lawˬ lawꞈ chehˇ a heˆ law, ha lehˬ ha k'a. Ha lehˬ ha k'a chehˇ a heˆ law le, nawˬ teˇ maˇ te laˇ G'uiˬsha bon yoˬ le. Le, nawˬ teˇ maˇ te laˇ le nawˉ e ha lehˬ ha k'a chehˇ a law le, yehˬ hk'a te a piˇ leh, yehˬ hk'a g'a te piˇ ve. Mvuhˇ teˇ maˬ le awˬ ceh maˇ cawˬ. Chi a nyi htaˇ ngaˬ oˇ ve te yaˇ ve le cheꞈ. มะยมชิด k'oˆ ve, มะยมชิด le, 10 cehˬ. Cheꞈ le te yaˇ ve chi ngaˬ e ve miˬ nawˆ miˬ mehˍ miˬ nawˆ te yaˇ ve. 20 cehˬ te hawˆ k'o miˬ nawˆ k'awꞈ te yaˇ ve le. Hto ngaˬ e ve miˬ nawˆ teˇ haˉ 10 ma ma tawˆ la law nyi nyi sheˍ nawˬ pa. Oˇ paˇ teˇ pfuhˆ, cawˬ paˇ teˇ pfuhˆ le ngaˬ e miˬ nawˆ te yaˇ ve chi. Miˬ nawˆ le 20 cehˬ te kuiˬ hawˆ k'o miˬ nawˆ te caˇ ve le. Ngaˬ มะยมชิด te yaˇ ve le cheꞈ. Cawˬ paˇ kaꞈ teˇ cehˬ awˬ bon lonˉ. Awˬ cehˬ hk'aˆ jaˇ la mehˍ nyiˇ ha hpaˆ gaˬ law teˇ cehˬ ve chi. มะยมชิด le. Hui meuˇ caꞈ kaꞈ peh jaˇ. Cawˬ paˇ nyi. Heˍ le. Iˉ kaˆ, iˉ kaˆ, iˉ kaˆ, iˉ kaˆ mawꞈ k'aw hpaw kuiˬ iˉ kaˆ. Cawˬ kaꞈ te a ve. Heˍ le. Cheꞈ le ngaˬ e ve miˬ nawˆ miˬ cawˬ paˇ k'o, oˇ paˇ k'o ทุเรียน miˬ te a ve. Iˉ kaˆ cawˬ kaꞈ teˇ hk'aw hpaw kuiˬ te a ve, iˉ kaˆ pfuhˍ sha tuˬ. Heˍ le. มะยมชิด chi awˬ cehˬ lonˉ hpehꞈ ve chi awˬ suhˍ g'a caˇ oˬ ve a nyi hk'aw. Awˬ suhˍ g'a caˇ oˬ ve chi ve hk'e le te a ve le chi vuiˬ a ve. Heˍ le. Ve laˇ ve. Le a shaꞈ teꞈ chehˇ cheˆ lawˬ le. Nawˬ na kaꞈ te a ve, chi ngaˬ nyi shiˍ a ve ceˇ nyi. Paˍ ve le, chaw kaꞈ te a ve, มะยมชิด k'oˆ ve, cheꞈ chaw paˇ nyi. Chaw awˬ cehˬ a nyi hk'aw g'a lehˬ awˬ ve chi kaꞈ, g'a lehˬ awˬ ve awˬ cehˬ lo. Chaw teˇ hk'aˇ k'o suhˆ meuˍ, suhˆ meuˍ k'awꞈ te a ve, suhˆ meuˍ kaꞈ daꞈ jaˇ lo, suhˆ meuˍ daꞈ jaˇ. Mvuhˇ hawˉ k'awꞈ pehˇ suhˍ. Laꞈ yaꞈ suhˍ, laꞈ yaꞈ suhˍ kaꞈ maˇ peuˬ heˍ, shaˉ maˇ peuˬ. Teˇ nyi cawˇ kaꞈ nawˬ a heˆ le. Le heˆ le, suhˆ meuˍ te a ve le, awˬ bon jaˇ mehˍ. Haˉ, awˬ tcuhˇ cehˇ teˇ suhˍ caˇ nyi ceˇ. Awˬ tcuhˇ cehˇ ve laˇ. Awˬ suhˍ uiˍ ve shaˉ. Shaˉ maˇ g'a, kehˬ mvuh gaˇ yaꞈ. Puiˬ la hpawˇ chehˇ awˬ ve mehˍ, laꞈ yaꞈ suhˍ daꞈ. Co teˇ cehˬ maˇ g'a shaˉ heˆ. Teˇ pawehˇ kaꞈ, nawˬ kuiˬ k'o nawˬ heˆ ve maˇ g'a shaˉ peuˬ heˆ ve. Hkui, maˇ peuˬ hkui. Mehˍ laˇ. Teˇ suhˍ caˇ nyi. Awˬ suhˍ lonˉ jaˇ heˆ heˆ. A heˆ haˉ. Neˇ moˍ uiˍ cawˇ teˇ k'aˉ kaꞈ uiˍ jaˇ nyi. Eˬ, chi teˇ k'aˉ uiˍ jaˇ. Laꞈ yaꞈ suhˍ k'awꞈ shaˉ lehꞈ k'ai. Laꞈ yaꞈ suhˍ shaˉ. Oˇ, uiˍ jaˇ. Chi teˇ ceuˬ ceh teˇ g'a lehꞈ ve mehˍ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a lehꞈ mehˍ laꞈ yaꞈ suhˍ chi. Yawˇ nawꞈ htaˇ ceh nawꞈ ve le. Naˆ tsuhˇ maˇ bawˆ ve ngaˬ hui ve laꞈ yaꞈ chaw. Miˬ hkuiˇ kaꞈ maˇ keu hehꞈ. Miˬ hkuiˇ kaꞈ maˇ keu, naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ bawˆ. G'a shaˉ sheˍ ve k'oˆ, nawˬ suhˍ pehˇ jaˇ heˆ ve k'oˆ laꞈ yaꞈ suhˍ. Kaꞈ cawˬ shaˉ lehꞈ lehꞈ maˍ piˇ. Awˬ suhˍ hk'a hto tawˆ nyi. Nuˇ nyi nawˬ pa shu loꞈ la maˇ te na. Loꞈ la nuˇ. Lehꞈ laˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca lehꞈ laˇ laꞈ yaꞈ suhˍ. Hk'e hk'aw ca lehꞈ laˇ pehˇ jaˇ. Lehꞈ maˇ poˬ mehˍ.